I saw diving in the sea. Understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, if only. Sky King says, if only, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, if only. Sky King says, if only, if only you knew. You point your finger, but who heals the pain? You share the gossip, but who feels the shame? My tears are river, no eye has seen. Don't laugh at my story till you know where I've been. Ah, if only you knew. No man cries without a reason. We're all broken, but we're still breathing. If only you knew. The sky can we rise by helping others, so feel your brother's pain. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights. Yo akpe nukpɔlawo ƒe nyaselawo. Mega mazã mɔkpɔkpɔ ya ma ado egbe tɔxɛ na mi afi sia afi ke ne mi le mía kpɔm lea. Be ŋkeke kpui aɖewo nye ya migakpɔ mi le miaƒe nukpɔmɔwo dzi kpɔ o. Eye elabe nane vivi aɖe ko do mo ɖa ye katã ko nye míaƒe yamewɔna yawo alo e network ƒe nyawo yana be miti wɔm ta mído taflatse ɖe ta. Ta míegatrɔ gagbɔ va míaƒe nyateƒe wɔnawo dzi le Eʋenyigba TV dzi. Ke afi sia afi ke miele ɖee, dze agbagba ne miawɔ ɖeka kple mí. Mía kple Rev. George Fiam Markins míegava e mia gbɔ ale be míagakɔ Mawu ƒe nya, agbenya la akɔ ada ɖe mia gbɔ. Ele be adzro eme, agbã eme alo aɖe eme tsitotsito ale be ɖewomahiã nane le ame aɖe ƒe susu hem eye nɔvi aɖe di be yeanya nane kɔ ku ɖe eŋua, egbe ya kple Rev. George Fiam Markins míegale zi me ale be wòaɖe Mawu ƒe nya me na mi katã afi sia afi ke ne miele. Ke enya me ke anɔ zi me egbea, nye ŋkɔe nye nye Christian Adiabɔ abe ale mi ŋutɔ mienya ene. Rev. Woezɔ va Eʋenyigba TV dzi. Mezɔ ɖe nu. Akpe. Leke nye wɔnawo? Mawu ta miele dzi vivivi. Ok. Abe míeɖu eƒe yeyea va yi gake meka ɖe edzi be amewo gale edzi gale ɖum. Oh sure. sure. Ok, akpe. Eh, ŋutɔ nya ɖi. Akpe, akpe. Egbea woƒe nu ya woƒe gaŋkuia nege ɖoa. Oh, ma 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 ɖu gaŋkui. Akpe, Tsi, ya, woƒe akpe. tsitsi. Maɖu tsitsi vi aɖe Akpe. koa. Akpe Reverend be ele be yeaɖɔ tsitsi vie ɖe. Akpe mi da akpe ɖe ta. Ah, Reverend, egbea nya eh, nya ke ne mi gada ɖe toa me ye nye tsɔtsɔke. Be tsɔtsɔke enye nya ɖe yi ke ame geɖe woƒona nu kɔ ku ɖe kɔ kuna ɖe eŋu. Even le Biblia me kura, Yesu eƒo nu kɔ ku ɖe tsɔtsɔke ŋu. Nusrɔ̃viwo alo Yesu ƒe nusrɔ̃vi geɖewo ƒo nu kɔ ku ɖe tsɔtsɔke ŋu. Gake ne wobe tsɔtsɔkea, mía ame aɖewo nɔ ko míenɔ sem ko. Míenya nu ka koe nye tsɔtsɔke o, enya koe nye míenɔ sesem. Ke ne wobe tsɔtsɔkea, nu kae nye tsɔtsɔke? Nu ka ta wòle be woatsɔ nane akɔ ke? Tsɔtsɔkea kpuie koa, wobe yewoagblɔ be maɖe wò nane ɖe ŋutiwò, maɖe eɖu fe le ŋutiwò eye efe ma wòɖua menye nu wòƒle o gake enu wònye wòwɔ si ke be ne ebe ye hã yeaɖo teƒe nɛ alo axe fe ɖe teƒe nɛa, le se nua edze be nawɔe. Le kpɔɖeŋu mea, ame aɖe va ko nane le gbɔwò mebia o hafi wokɔe. Le se nua fififi ye ma. Gake amea wova kplia kadodo aɖe le mia domi ta yi te wova ku nua mebia o. Emɔ le eme be ate ŋu ana polisi nali because fififi ye ma. Gake because of be wo kpakple kadodo ya le mia domi ta etsɔe ki. Le se nua ne li hã mewɔ nuvɔ̃ hafi o because ewɔ nane si ke be medze be wòawɔ o. Vevelia, ma amea ewɔ nu nyui na amea eye amea me appreciate o gake wova ɖo afi aɖea, eko nuvɔ̃ kɔ ɖo nu nyui teƒe na wò si ke be eve wò ge ɖe dzi me na wò eye veve ya nèsea, eva nye feɖuɖu si ke be ame maɖu le ŋutiwò o eye ne ebe yeawɔ nanea, ese nua, àte ŋu awɔ nane. Gakea, ne ewɔea, ne ewɔ nane ɖe akɔ dzidzɔ vɛ na wòa, amend alo adzro wo kpakple amea domea? Ne mate ŋu adzro amea ƒe wo kpakple amea domea, wobe ke tsɔe ki. Elabena ne etso enya kɔ kea, metso naneke hã ke o. Takpui kɔa tsɔtsɔ ke koe nye be maɖe wò nane si ke be edze be woaɖo nu nɛ alo woaxe fe ɖe nu nɛ alo edze be ame naxe fe aɖe ɖe nua ŋuti. Gake lɔlɔ̃ ta wotsɔe ki be mehiã be nexe fea o. Okay. Yo, akpe Reverend. Eh, ebe tsɔtsɔke ko nye be ame aɖe dze agɔ aɖe alo ame aɖe wɔ nane ye edze ƒãa be woahe to nɛ alo wòakpɔ eƒe fetu. Yeah. Gakea ele be woatsɔe akɔ ake. Yeah. Ke le nukpɔkpɔti nua, mekpɔ be enu nyui wònye be ame aɖe dze agɔ ɖe dzinye. Ye wòle be mahe to nɛ, alo manya maɖu fe le asinye. Ye wòle be mali fee, ma, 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 makpɔ gbɔ be amea dze agba exe fea nam hafi nu sia nu na akɔ. Mekpɔ be enu nyui wònye ƒãa be matsɔe ke amea. Ke nyea ɖe mehiã nam oa? Gbã, enua hiã na wò. Ke biabia nye be ame ya ɖu fe ɖe ŋutiwò ɖe ate ŋu axia? You see, edze be na analyze situation, edze be nalé ŋku ɖe situation ŋuti hafi a decide be yedzi be yeahe to na ame aɖewo yeawɔ nane. Yesu egblɔ eʋe be to gli aɖe, yevu be egblɔ story aɖe another person another person say said a parable, Christ gave a parable. Now, yo nya gblɔ ma be ŋutsu aɖe li si ke be eɖu fe le eƒe amegã ŋuti efe gbogbo zã. Eye eƒe amegã dzi be yeali atu hafi gake amegã tsɔe ki. Eye amegã gblẽ ɖi ye wòzɔ mɔ. Ke amegã gbɔa maɖe ɖu fe si ke be menye fe aɖeke o le eŋuti. Mede naneke o gake eli goŋgoŋgoŋgo ne wotsɔe de gaxɔ me. Eye ye eƒe aƒetɔ gbɔ ye wòva se nya be amea ɖe kuku nɛ ŋu keke wògbe lé amea tua, eƒe aƒetɔ gblɔ nɛ be enye tamesesẽtɔ. Ta ye hã heya yetsɔe kea, yetsɔ kea, yemegakɔ gakee o. Eye ena wolé ye hã. Eye abe alea wòbui na ame kemɛa, wobui na ye hã nenema pɛpɛpɛ. Ta nu yi ko Mawu dzi be yeagblɔe nye be, alo Yesu dzi be yeagblɔe nye be, ame aɖewo maɖui hafi awɔe o. Eye ame aɖewo hã aɖui hafi awɔ. Gake ne amea va trɔ dzime ɖe kukua, medze be míagalé nya sesesese o. Edze be míatso nya atsɔ ke. Ta menye be ɖe mehiã na wò o, ehiã na wò hafi. Gake ne èkplɔ amea ɖo be yeaxɔe kokoko ɖe alo ne exe fe ɖe nu ya enua ŋuti kokoko ɖe, ate ŋu axea. Ŋutifafa ava eye lɔlɔ̃ anɔ ewo kpakple amea domea. I think be what we should understand is that God seeks to unite us. Eye edzina be míawɔ nu si ke be míanɔ united and not divided. So you are supposed to do the right thing, but madam man no offended o. And in case ama wɔe accidentally a, natsɔe ke. Eye Mawu ŋutɔa eset example. Bible be whilst we were yet sinners, we had not even repented. God sent his beloved son to die for us. So God initiated forgiveness even when we had not even realized well, we offend you. Ese gɔme ɖe. Ta Mawu ŋutɔ edemonstrate na mí be ɖe tsɔtsɔkea mehiã koko be amea kura ƒo nanya be yewɔ nane le ŋutiwò hafi nàtsɔe akee o. Tsɔtsɔke menye ŋlɔbe o. Tsɔtsɔke menye xɔse o. Etsɔe ki gake meŋlɔ ge be o. Etsɔe ki gake megama dzi xɔ ge se ɖi ne nu ma nagadzɔ ake o. Ese gɔme ɖi. Ta ne etsɔe kia, edze be wò hã na make sure be nu ma magadzɔ azɔ o. Akpe. Yo, akpe. Yo, nukpɔlawo, mazã mɔnukpɔkpɔ ya ne makafu Vola Herbal Center na mi. Ɖewomahi nye nɔvi aɖe le mía kpɔm, nyemenya fi ke le mía kpɔm le o. Ebe de kɔdzi kaka eƒe lãme katã menye etɔ etsa kaka yi meta kpɔm nɛ o. Madi be nàdze agbagba ne na ake ɖe Vola Herbal Center tɔwo ŋu. Wole aƒlawu, wole xɔxɔe, wole ho. Ke gakpe ɖe eŋu hã, enye nɔvi aɖe di be yeasrɔ̃ ʋegbe eye menya mɔ ka dzi nàto asrɔ̃ ʋegbe o. Ɖewomahi le míaƒe ŋkɔ sem le TV-a dzi alo nukpɔmɔ dzi be kokoko yedi be yeasrɔ̃ ʋegbea la, yedi be yeaɖui abe ale woɖuna atiɖuɖu ene. Medi be nàdze agbagba ne nàke ɖe Nusilin's Ewe English Dictionary ŋu ale be ne èkpɔ nɔmba yi ke nele TV-a dzi alo screen-a dzi koa, àte ŋu aɖo message ɖe woƒe dometɔ ɖeka. Afi sia afi yi ke nèlea, ke awɔ nuya. Azɔ nɔvi aɖe Ame aɖe, business aɖe, company aɖe, emía kpɔm ebe o aleke yeawɔ ye hã ya anɔ wɔna ya dzi. Míhiã na sponsors o, míhiã na advertisers o. Ta dze agbagba ne na atsɔ nɔmba ƒe dometɔ ɖeka ne ebe yeado alɔ mí alo be yeakpe ɖe mía ŋu ale be wɔna ya nanɔ edzi yim ma ke to kukuɖeɖe ma, midze agbagba ne mia aɖo message ɖa alo miaƒo ka ne nɔmba alo ka ƒomɔ ƒe dometɔ ɖeka yi ke nele enukpɔmɔa la dzi ta akpe na mi. Eyo míayi ɖe edzi. Reverend, ebe Yesu kura va wɔ kpɔɖeŋu alo example le English gbe me be wò ne nɔvi aɖe dze agɔ ɖe dziwòa, mehiã kokoko be nàna wòanya be wò nu ya wòwɔ le ye ŋu gake tso ƒe dzi mea, nàtsɔe akɔ akee. Ne míebe míayi ɖe Biblia mea, Moses ƒe ŋɔli alo Mose ƒe ɣeyiɣia, ebe ne ame aɖe ƒo tome na wòa, ele be wò hã nàƒo tome nɛ. Ne ame aɖe tu afɔ wòa, ele be wò hã nàtu afɔe. Yesu eva le Mose ƒe megbe kura. Ta Mose ƒe nya alo Yesu tɔ meke tɔ hiã wòle be mía axɔ ade me alo ase awɔ dzi? Yesu tɔ loo alo Moses tɔa? Ok. Gbã, Moses ƒe se ye wòdoa, eɖo se mawo based on amewo ƒe agbenɔnɔ. You see, when people take advantage of grace, it gets to a point forgiveness becomes difficult and they would have to pay a price. to understand be you can't always take advantage of grace. Ta in the dispensation of Moses a, amewo dzimetrɔtrɔ nɔ sesẽm na wo. Yi te wòdo se ma na wo. Ta eva ɖo afi aɖea, srɔ̃ɖeɖe me kura wobia Yesu be, eva ale gake nya ye Moses gblɔ yi. Eye Yesu ɖo nu gblɔ na wo be, ye, eh, Moses do se ma because míaƒe dzi sẽ, dzi sẽna nu eye mitrɔna dzi me o. Ta Moses ƒe eh, se ya wòdoa, eh, eɖo se mawo tso amewo ƒe agbenɔnɔ ŋuti. Ese gɔme ɖe? Ye eye yiƒe se ye wòdoa, menye se yi tso Mawu gbɔ o. Yi te ne wogblɔ be wobe Moses be eye Moses megblɔ na wo be Mawu be o. Ese gɔme ɖe? Okay. Moses megblɔ na wo be Mawu be o. Okay. Eye Yesu va, Yesu be nu ye ɖevia kpɔ be fofoa wɔwɔ ma, eye yi hã wɔna. Ta Yesu va gbɔgblɔm na mí be, Moses tɔa, míaƒe agbenɔnɔ tae wòɖo se ma. Gake le Mawu gbɔa, menye nenemae wòle ema o. Le Mawu gbɔa, edze be nàtsɔe ke. Ese gɔme ɖe? Okay. Ta ne míebe míakpɔ Moses ƒe nya kple Yesu ƒe nya, anya ko be Moses ƒe nya eseɖoɖoe, gake Yesu ƒe nya lɔlɔ̃nyae. Okay. Ese gɔme ɖe? Ete megblɔ be Mawu ƒe dzidzinyae wònye be gbetɔ nanɔ ɖekawɔwɔ me, lɔlɔ̃ nanɔ wo domi eye ɖekawɔwɔ nanɔ anyi. Ta ne Mawu be yeaɖo se ne gbetɔa, Mawu ɖo tsɔna lɔlɔ̃ kɔ ɖona esee. Bena ne mí shi, mí mí katã míewɔ dzia alo me sia ame wɔ dzia, wòanye nu nyui na mí katã. Okay. Yo, Reverend Akpe. Ebe Moses ƒe sea ke ne wòna, etso ya ŋutɔ gbɔ. Eye Mose kpɔ amegbetɔ ƒe agbenɔnɔ ya wòkɔ ese kple ɖoɖo aɖewo kɔ da ɖe anyi. Yeah. Nye ƒe biabia nye be Moses ƒe ŋɔli alo ƒe ɣeyiɣi kple ɣeyiɣia me míele fia, gbetɔ ƒe agbenɔnɔ ɖe vovototo aɖe le emea? Abe ale nènɔ gblɔm be o Moses kpɔ gbɔtɔ ƒe agbenɔnɔ ya na be wòkɔ se aɖewo kple ɖoɖo aɖewo kɔ da ɖe anyi be ne wozɔ ale gake metso Mawu gbɔ o. Gake nye ƒe biabia nye be egbea ƒe agbenɔnɔ kple va yia alo Moses ƒe ŋɔlia, vovototo kee le eme alo vovototo aɖe le emea? Ok, ta eh, nya ko magblɔ ye be gbetɔ me me metrɔna dzi o. Moses Moses nya. Eye eh, va se ɖe egbea magblɔ be gbetɔ metrɔ o. Ok. Gake le gbetɔ ƒe dzi matrɔmatrɔ me hã, ame aɖewo li si ke be Mawu ƒe dzigbɔɖi ta wotrɔna le mɔ dzi. Okay. Ese gɔme ɖe? Okay. Saul si ke nye Paul of Tarsus, ye wònye Saul awɔ nugbegblẽ geɖe. Okay. Gake Mawu alo Yesu ye wòdo gbee ate ŋu awui hafi. Ate ŋu ana wòaku. Okay. Gake ye wòtsɔe ki ta Saul va trɔ zu alo wova trɔ eƒe ŋkɔ va wɔe Paul. Ya gava wɔ dɔ kura wu nusrɔ̃la yiwo nɔ Yesu te. Okay. Ese gɔme ɖe? Okay. Eye eŋlɔ gbalẽwo wu nusrɔ̃la yiwo le Yesu te. Okay. Elabena amea awɔ nu gbegblẽ geɖe le ɖevime. Biblia be ye menye ɖevia mebuna nu mebuna nu ŋuti alo mesusuna nu abe ɖevi ene. Gake eye meva tsia, meva buna susu abe ame tsitsi ene. Ne exlẽ Genesis chapter 9 a, after Noah offer sacrifice na Mawu after flood a, Mawu gblɔ nya ɖe. Egblɔ be fifia meva kpɔ be gbetɔa, ne gbetɔ nye ɖevia, ewɔna nu gbegblẽ, yiƒe susu medana bla o. Gake ne gbetɔ tsia, susu tsina nɛ. Eye nu yi ewɔ Noa nèwɔ mekpɔ ta, Nu siwo megblɔ tso gbetɔ ŋutia magano nenema o. Elabe initially Mawu gblɔ be míakpe fu hafi aɖu nu. Okay. Míata fifia hafi aɖu nu. Nyɔnu akpe fu hafi adzi vi. Eye le fukpekpea me kura yiƒe lɔlɔ̃ agatrɔ yi ɖe srɔ̃ gbɔ. Mawu ƒo fi de gbetɔ le nu vɔ̃ wɔwɔ me. Gake le Noa ƒe time Mawu va tro fiƒode ma le gbetɔ dzi. Because at a level a, ame aɖe va fia be ɖe le tsitsi mea ame tsina eye ame wɔna nu nyui. So Because of that, grace was activated. Okay. Ese gɔme ɖi. Okay. Now, ne kpo eh, Mawu kple gbetɔ ƒe zɔzɔa, anya be eyi Mawu zɔ kple Abraham a, Abraham was an elderly person, etsi. Ta Abraham not careful. Gake ne kpo eh, young ones siwo Mawu pick na, From the early age, only a few are always careful. Most of them fall, most of them are corner scandals, but like as they grow, they mature and they pick level. Okay. And God knows that. No matter what gbɔgblɔm be míegbɔ dzi ɖi ne mía nɔnɔewo elabe ne megbɔ dzi ɖi ne nɔviwòa, yi hã magbɔ dzi ɖi na wò elabe kokokoa no matter ale nèkpɔna ɖokuiwò abe ame dzadzɛa, àte ŋu awɔ mistake le nuƒoƒo me, zɔzɔ azɔzɔ me, nane wɔwɔ me. Màɖoe ko be yeawɔ mistake wòave ame aɖe o. Màɖoe be yeagblɔ nya aɖe si ke be wòave ame aɖe o. Gake by mistake or by accident ado nuwò me eye amea anɔ offended. Ke ne wɔwɔa tɔwò dzɔ ɖi, edzi be ne gbɔ dzi ɖi na ya. So it will happen but be patient. Okay. Ese gɔme ɖi. Okay. Yo, Reverend Akpe, hafi nàva yi ɖe woƒe nya ya nègblɔ fia dzia, enɔ gbɔgblɔm be gbɔtɔ metrɔna dzi me o. Nyemese akpa ma gɔme nyuie o. Ta ne atrɔ aɖe gɔme nu ya na alo nu ya ta gbɔtɔ metrɔna dzi me oa, ke nàɖe eme na mí ne míase. You see, um, Mawu ɖe efiae wònye. Eye ne ekpɔ the book of Esther, ye wobe yewo Israeltɔwo wu gea, efia ɖo se aɖe. Eye ese ya wòɖoa, ye Mordecai wova find out, wova yi Esther gbɔ be Haman be influence efia be ne wowu mí eye woɖo date aɖe be woakɔ wu mí. Eye Ester gblɔ be, Mayi ava ƒo nu na fia, ava ƒo nu na fia. Ye wòƒo nu na fia, fia gblɔ nya ɖe. Ebe, Nya ya megblɔ, se ya meɖoa, nyemate ŋu atrɔe o. Ese gɔme ɖe? Okay. Because efia megblɔna nya gaxɔnɛ o. Ne wògblɔea, egblɔe. Ta egblɔ be, Enya ya megblɔa, nyemate ŋu agaxɔe back o. Ke boŋ magana ese bubu Si ke be ana míwo hã chance be mia defend mia ɖokui. Ese gɔme ɖe. Okay. Ete me wɔna megbɔgblɔm be ɖe because Mawu ƒe nature le gbetɔ mea, gbetɔ metrɔna dzi me o, ɖo trɔna susu. Ese gɔme ɖe. Okay. Nu ya ne wɔ evia le dzi me nɛ. Okay. Ele dzi me nɛ. Okay. Eye edze be nu yi wòbe yeawɔ na edze be wòawɔe nɔ. Because ewo nu wɔnɛ evi. Gake le Mawu vɔvɔ̃ me ta kple Mawu ƒe se dzi wɔwɔ ta, atrɔ susu eye wòatsɔ ke wò. Ese gɔme ɖe? Ta mígabu be ne wò nane ɖe ame aɖe ŋutia, by force wònye be amea natsɔe ke ye o. Because gbetɔ ƒe tame ɖo sẽna. Gake ne amea Mawu vɔvɔ̃ le emea, yetrɔna susu na ame. Ese gɔme ɖe? Okay. Ta if you understand it nenema, ànɔ careful na afɔ ɖo ma le edzi. Okay. Nyateƒe toto me, àde kpɔ group of ame aɖewo nɔ anyi ɖe afi aɖe eye wokɔ ame ɖeka be nenye yewo nunɔla. Vɔvɔ̃ aɖe alo lɔlɔ̃ aɖe nɔna wo me ɖe amea ŋuti. Si ke be ne amea nu vɔ̃ wɔm ɖe wo ŋuti kura, woléna nu eye wo control na wo ɖokui. Gake nu ya ma wɔwɔm ɖe wo ŋutia, menye be ɖe womekpɔm o, wokpɔm le susu me ne le dzi me na wo. Eye nu yiwo wɔwɔ ge ɖe amea ŋuti hã, woɖui hafi gake ɖeko wo ɖokui lém. Ta agbetɔ mevɔ̃na hafi o. Gake ɖeko míeléna mía ɖokui. Nu ma ta ye wònye be ne nane wɔm ɖe ame aɖe ŋutia, edze be nànya be meye vɔ̃m o, ke ɖe ye bum alo lɔlɔ̃ aɖe ɖem wòle fiafiam be ɖe nesã wui o. Okay. Ese gɔme ɖe. Ta mígatso eh, Mawu ƒe tsɔtsɔke nyagbɔgblɔ ɖi. Míanɔ afɔ ɖom amewo dzi o because míenya be wovɔ̃na Mawu because gbetɔ ɖi yiƒe susu me kple yiƒe dzi me ɖo sẽna. Eye ne gbetɔ tso ɖe ŋutiwòa, esesẽna be wògatrɔ susu ke dza Mawu ge ɖe eme. Míekpɔ eh, Nigeria me dzidzɔ ye míesesem be wobe wo eh, Kristotɔwo wum. Eh, gake menye Kristotɔ ɖeɖe ko wum wole o. Wogana ɖe other Muslim communities aɖewo si ke be wo feel be woƒe xɔsea me match kple yewo tɔ o eye wodzina be yewoadzre wo tɔ ne woxɔe wowuna wo hã. Ta fi nu yi ta menya gblɔ medzi be nànya be ame yiwo nu ma wɔma tame vɔ̃ɖie wokɔ nua wɔmee. Eye ye wowɔ ma modzi be yewoatrɔ susu o, mevɔvɔ̃m o. Ese gɔme ɖi. Gake ye wova ɖo afia ɖe ye US tɔwo va dze liaison with Nigeria amegãwo, wodze wo hã wo bɔmb ma, ekpɔm be woƒe dialogue dze trɔtrɔ. Ta gbetɔ ɖe, until be gbetɔ encounter nane si ke sẽ wui ya, metrɔna susu o. Ese gɔme ɖe. Ta nu yi nana gbetɔ submit na ye nye Mawu because e count sa e encounter alo ekpe ɖe nane si ke kpea wui ŋuti. Eye egbe ya tso Mawu gbɔe nye be tsɔe ke. Yi to tsɔe ke wotsɔm keke mee. Ta menye ɖe wovɔ̃m o. Ese gɔme ɖe. Ne enye amegã alo ele position gã aɖe, enye gatɔ, enye ame sia ame, se gɔme be meɖe wo ye vɔ̃m o, gake bubu kple lɔlɔ̃ aɖe tae. Ta edze be nànya afɔɖeɖe. Ok. Akpe, Reverend. Ke nye ƒe biabia nye be, Nanewo li, enu sia nu ko woate ŋu akɔ ke amegbetɔa. Ne wonye be nɔvi aɖe dze agɔ na ame aɖe dzi, nu sia nu ko woate ŋu akɔ kea. Azɔ ame kee le kɔ va ke ame ma, Mawu loo alo amegbetɔ, ame kee wòle be wòatsɔ nane akɔ ke. Uh, uh, let me say this. Mawu wɔ mí abe ye ŋutɔ ene. Okay. Ta míenye Mawu viwo. Ne exlẽ John 10, the 30 to 35 a, yo hafi woaɖo 35 a, enɔ nya ɖe gblɔm gake 35 be wogblɔ be Mawu be míenye Mawu viwo alo míenye Mawuwo. So men are gods. Now, if you are a god, you should understand that the beauty of a deity is reverence, forgiveness. A wicked deity nobody wants to serve. A wicked deity nobody wants to be with. Ya te Moses gblɔ na Mawu be ne ekplɔ me ya wɔ nukunuwo katã kpli wo eye neva ge ɖe afi ya kple wo va wu wo le afi ya. Me yiwo se nu yiwo ne nu gãwo yiwo katã nèwɔa, malɔ̃ be yewoasubɔ Mawu abe wò ene o. Elabe ame aɖeke medzi be yeasubɔ Mawu ye gbɔna yewo wu ge o. So, se gɔme be wò tsɔtsɔke kple wò lɔlɔ̃ na amewoa ye na ge wolɔ̃ ye. Ese gɔme ɖe? Ta ewɔ abe Mawu vi ene si ke nye ha Mawu ƒe eh, nɔnɔmea. Mawu expect be nàtso ake Elabe yi hã Mawua etsɔna tɔwo kena o, eye metɔna be nàva bia hafi wòatsɔe awɔ nuka akɔ ke o. Ta Mawu me expect be nàgblɔ be kokoko edze be amea nava ɖe kuku hafi o. Aside that, ne ètso nu ke ekea, menye megblɔe gbã be tsɔtsɔke menye ŋlɔbe o, eye tsɔtsɔke menye xɔse o. Ta ne ètso nua kea, eh, mefia be ɖe nàgana opportunity nanɔ anyi amea nagava wɔe ake o. Meva se gɔme. Okay. Medze be alo mehiã be ye nètso nua kea, opportunity aɖe naganɔ anyi si ke be a encourage amea wòagava wɔ the same thing. So you forgive but you put up measures to ensure that the person will not come and repeat the same thing again. Okay. You understand? But forgiveness is for everybody. The rich can forgive, the poor can forgive, the spiritually powerful can forgive, and the spiritually weak can forgive. Okay. The financially powerful can forgive, the financially unpowerful can forgive. Okay. Forgiveness is for everything that is that is having life or that has life that lived under the umbrella of the Okay. sky. That with forgiveness we can dwell together. But without forgiveness there will be chaos. Okay. Okay. Ta le woƒe nuƒoƒo me efia be gbɔtɔa nɔvia gbɔtɔ dzi ko ate adze agɔ ɖo. Yeah. Gake Mawu ya gbɔtɔ mate adze agɔ ɖe Mawu dzi o. Ame si Oh. ma sɔ ƒe nya me Reverend. You see, míedzena agɔ le Mawu dzi Okay. ge- ɣeyiɣi geɖe. Okay. You see, hafi Mawu nawɔ gbetɔa, plan le esi. Okay. There's always a purpose for Okay. ame sia ame si ke le anyigba dzi. Okay. Eye ne eva anyigba dzia, ese aɖewo li Mawu ɖo si ke be ne ezɔ ɖe wo dzia, ana nàte ɖe Mawu ŋuti si ke be nu yi wòdi be yeakɔ wo awɔa, wòakɔ wo awɔe. Okay. Gake ne eva xexea mea, ne mele careful oa, nufiafia aɖewo si ke be wofiana ana nàbu mɔ. Okay. Gbetɔ ƒe tamesesẽ ta ana nàbu mɔ. Eye ne èbu mɔ eye mège Mawu ƒe se dzi wɔm o eye me Mawu ƒe afɔɖoƒewo kplɔm ɖoa, enu gbegblẽ wɔm le Mawu ƒe ŋkume Okay. si ke be edze be Mawu nahe to na wò Okay. gake mehena to na wò. Okay. Nu ka tae? Elabena hafi wò nàva nya kpo be ye nu gbegblẽ wɔma, ya Mawu ado ŋgɔ tso nuwo katã kɔ ke wò. Okay. Okay. Ese gɔme ɖe? Ta wò trɔtrɔ dzɔmee Mawu le. Ne trɔ dzimea, ke efia be fifia nu yi wòbe yeakɔ woawɔea, ate ŋu akɔ awɔe. Okay. Elabe Mawu medina be yeado ame aɖeke ɖe dzi ɖi Okay. wòavae do ŋukpe ye o. Okay. You understand? Okay. So we sin against God, we make mistakes against God, and we make mistakes against human beings, men. Whatever it is, we first need to forgive ourselves and also seek for forgiveness. Okay. You see, Bible gblɔ nya ɖe be ne ge ɖe church xɔ me be yeava ne nunana eye ne ɖo ŋku edzi be wò kpakple ame aɖe nane dzɔ le mia domi si ke be ɖekawɔwɔ mele mia domi oa, trɔ yi eye nàvae ava dzro nya ɖo hafi nàva ava ne nua. Elabe ne meva dzro nya ɖo ye neva nu nam le church kura mewɔ naneke o. Wò nunana maxɔe ɖem o. Ese gɔme ɖe? Egagblɔ nya ɖe le Genesis, the book of Genesis. Ebe egblɔ na Cain be ɖe ne wò nu nyui ɖe moa moaxɔ ɖe mea, Okay. if you do well, will you not be accepted? Okay. Si ke fia be if you do the right thing, people will accept you, people will love you, people will care about you, people will respect you. So you must learn to do the right thing Okay. so that you can give God a chance and give people the chance to agree that you are a good man or a good woman. Because what people say about you is very important. Okay. That is why Jesus asked the disciples, who do they see that I am? That's a good Okay. Not the opinion of the people didn't matter. Yesu ma bia. Okay. Again, Bible ma. Samuel edzima nɔ dzɔm wɔ elabe amewo bia be yewomedzi be Mawu nenye yewoƒe fia o. Okay. Yewo hiã na fia si ke be yewo hã yewoakpɔ kple ŋku. Okay. Ta Mawu nena yewo fia. Eye eva wɔ nublanui na Samuel. Eye Mawu va Samuel gbɔ egblɔ na wo be, egblɔ na Samuel be, menye woe Israeltɔwo reject o. Ta ŋka ta hafi me dzidzɔ kpɔm o. Enye wo reject ame ƒe fia. Now that is to tell you be na Mawu kura accept now the people's decision even when it goes against him. So whatever the people are saying about you can affect your life. Okay. So mega wɔ naneke si ge be ɖe me sia ame na tɔ asi wo be menyo o. Okay. Ese gɔme ɖe? Okay. Don't give people the chance to point fingers at Okay. you when they are talking about evil people. Okay. Don't give people the chance to point at you when they are talking about unforgiving people. Okay. Because you are a representative of God. Okay. And God is a God that forgives. Okay. That's a good Okay. And if you want to walk in the image and likeness of God, then you must practice what God practices. Okay. Forgiveness. Okay. Forgiveness. Okay. Forgiveness. So once you begin to exercise that, God himself brings you his blessings. Okay. Because men cannot bless unless God inspires their Okay. heart. It's a Bible, but fear for Jila, man, Fashima, Okay. Abachina, few do ya 3 year, you throw Okay. As a somebody. So, mina mo bana mashika be ya ye ya nye ya yira na mia wakpɔ dzidzɔ ɖe mía ŋuti eye wòate ŋu anye yayra na mí. Yo akpe Reverend. Akpe mele woƒe nuƒoƒo me, woƒe nufiafia me alo woƒe nugɔmeɖeɖe mea, Egblɔ be ne wonye be ame aɖewo e mo follow alo moti e nyateƒea ƒe yome alo ame aɖewo yi ke wofiana nu yi ke menye mele teƒe o. Woafia nanewo ame aɖewo alo ame nɔvi aɖewo woati alo akplɔ nufiafia aɖewo ƒe yome ɖo ale be woa ne woatra mɔ, woabu mɔ abe kpɔɖeŋu abe nufiafia kawo ene. Oh, xexea me ɖe, knowledge, yevuwo be knowledge, nunya, Nunya, okay. Wobe universal ye. Ne wobe nane nye universal la, efia be teƒe ɖe sia ɖea, ele afi ma. Eye nunya menye racist o, me choose na side o. Ta nunya meli na ameyibɔwo ɖeɖe ko eye nunya meli na yevuwo ɖeɖe ko. Nunya meli na eʋetɔwo ɖeɖe ko eye nunya meli na ebluwo ɖeɖe ko. Nunya, ame yiwo ƒe dzi kplɔna nunya ɖoa, eye wòɖena yi ɖokui fiana. Gakea, edze míase gɔme be le nunya ma mea, ame aɖewo hã gasrɔ̃ nane si ke be menye nyateƒe o, gake yewo xɔ se. Ese gɔme ɖe? Okay. Because wofia wo tso generation to generation eye woxɔ nu ma dzi se. Wozãm results yiwo dzi be wokpɔa, mokpɔna results o gakea woxɔna dzi sena. Woxɔna, woxɔ nu nunya ma dzi sena zɔna kpli eye wo pass na that knowledge from generation to generation. Now, it is up to you to find out which knowledge that is being impacted to you is true and which one is false. Okay. Me telling you something that is not godly or something that is not true is not my fault. I am just teaching you what I know. It may not be accurate. But you have the responsibility to check if what I'm teaching is true or false. Okay. In the Bible, but the Bereans were more honorable than the people of Thessalonica. Because anytime the apostles came to teach, they went back to the Bible to find out if what the apostles are saying is the truth or a lie. Okay. So you see, there are a lot of teaching going on. And the Bible is telling you that nobody knows the mind of God. Nobody knows the truth of God except the Spirit of God. Because when even the wise tries to explain it to you, they are only using their mind and they don't really understand. So now, if you come across the scriptures, what it's trying to tell you is this. You cannot really know the truth unless you know God. Okay. Asagomade. Okay. Gake aleke na akɔ anya Mawu? That is why you draw closer to God every day through prayer. Asagomade. One of the secret or the fastest way natɔ ayo Mawu ƒe gbɔgbɔ te ɖe ŋutiwòa eye nye subɔsubɔ. Okay. Asagomade. Okay. Yevuwo be worship. Okay. The last time I'm a global, people misunderstand worship. Okay. Worship is not asking. Worship is serving. Okay. Asagomade. When we say worship, Menye biabia o. menye biabia o, Ebo. gake nana Okay. wɔwɔ, Okay. right? Okay. Ta na a shift here, you can do it for years Okay. and nothing will come. Okay. But if you do the right thing, you see, and that is the knowledge me not gbɔgblɔm. Okay. Now I go through the right worshiper, it attracts grace. As a Okay. Nothing pulls God closer to a man than worship. Okay. But worship is not asking, worship Okay. is service. So somebody understand worship as asking. Ta aha jim, aha jim wala kra nu biam wala. All three for life aha bi aha no be worship jima anu biam. Ta mi kwa mom over. The ka for hajiji asagomade. Yenya nu bia bia. Okay. Mawu wɔ nui nam. Mawu wɔ nui nam. Mawu wɔ hei nam. Mawu wɔ hei nam. Okay. Ɖeka ƒe hadzidzi ya, emawu ƒe ŋkɔ dom ɖe dzi. Okay. Emawu subɔm, emawu wɔm gã. Ase gɔme ɖe. Na ne ekɔ woame evea katã da ɖia, wo katã wobe yewo worship wɔm. Gake me yi tɔ ate ŋu ahe Mawu ƒe gbɔgbɔ ava anyigba dzia, enye me yi, eye nye me yi Mawu ƒe ŋkɔ dom ɖe dzi. Me yi nuwo wɔm bena amewo nakpɔ akanfu Mawu. Ese gɔme ɖi. Menye me yi nu biam o. Ese gɔme ɖi. So the knowledge we have plays a role in our life. If it is not the right one, you may be doing it and it may be a replication or a duplication okay. of the right thing, but may not be the right thing. Okay. As a okay. And once you are not practicing the right thing, you won't you won't get the results you are looking for. No matter how if you had gone the right way, you would have done you would have gotten a blessing because I'm warm the right way and you are getting blessings. So the issue is how are they doing it? That is what you learn. Ok, Reverend Akpe, ava egbea woƒe English gbea va gbɔ sɔm awu míaƒe ʋegbe. Mído taflatse ɖe ta. Yo, Akpe. Yo, Reverend, míaƒe biabia nye be ne nɔvi aɖe ɖo nane ɖe ŋuwò le wɔm wòle ɖewomahi ebe yeaɖe woƒe agbe ɖa alo ɖewomahi nɔvi aɖe gadom ɖe asiwò mexem o, dom mefa xem o, ke ne wòdze be nàtsɔe ke nene ƒe me ma, Zi geɖe alo kpɔɖeŋu ma mazã ɖeka. Amea kpatsa woƒe agbe ɖo alo kplɔ wo ɖo be wo ɖokui aɖe woƒe agbe ɖo. Ewɔm mele emɔ Mawu mele asi ɖem le eŋu o gake wo kpɔtɔ le nua wɔm le wo dim le baɖa dzi. Ke ne wòdze be kokoko nàkɔe ke nɔvi ma, nu ka ta wòle be nàkɔe kee ɖa? Evɔ amea be yeaɖe woƒe agbe ɖa. Menye be Mawu ye le e Mawu li kpli wò le wo ɖem tso woƒe asiwo me oa? Aka ne ɖe wò ɖa xoxoxo. Gake ne ƒe me mea, adze be alo anyo be kokoko nàtsɔe akea? Gba migatsɔ gake medze be mado haya dze magblɔe ɖe yevugbe me be na mate ŋu agblɔe nyuie. Bible be I have sent you like lambs or sheep among wolves or wolves. I've, I've sent you as lambs among wolves. Therefore, be as wise as a serpent and be as harmless as a dove. Tagbã Mawu na nènya be ɖe fia yekplɔ vɛa, eh, leke woyɔna wolf le eʋe me? Matsɔ be elã lé nu alo ah, okay. ekpɔ. Okay, so Mawu ɖo ɖe wo domi ese gɔme ɖe ta edze be wò ŋku nanɔ anyi ta ama ame ya be yeawɔ nu hafi wòaɖui be yeawɔ edze be nàkpɔe ne ŋku lém ɖe nu ŋuti abe ale amea gblɔ na wò ene. Ese gɔme ɖe ta you cannot be too careful all the time a edze be na make sure be ɖe afɔ sia afɔ yeaɖea ye ŋku lém ɖe nu ŋuti nyuie because wò zɔzɔ koraa ate ŋu ava dɔme na ame, wò nukoko ava dɔme na ame, yayra ye Mawu kɔ na wò koraa ate ŋu ava dɔme na ame. Ame geɖe li fia amewo kpɔ gbe dom ɖa be ne woku Ese gɔme ɖe? Nu ka tae fo dzidzi be no ku? Menye naneke ta o. Yayra aɖe si ke be Mawu kɔ na woa, ye dɔme vem na wo. Ese gɔme ɖe? Ame aɖe hã, menye be ɖe dɔme vem nɛ o. Edzi be yayra ma Mawu kɔ na amea yeaxɔe, wòanye ye tɔ. Ta ne amea meku o ɖe, mate ŋu axɔe o. Ta eƒe gbedodoɖa, edzidzi be amea naku ne nu ye, nu ye Mawu kɔ yra amea wòzu ye tɔ. There will always be a lot of reasons why people wish you evil. Eɖewo lia wo ŋutɔ wɔ mistake ye nèwɔ. Eɖewo lia nu nyui aɖe nèwɔ. Eye eɖewo lia yayra ye Mawu na wò ta. Ye ta amea dzi be yeawɔ nu vɔ̃. Ta edze be wò ŋutɔ hã nànɔ careful. Ena example aɖe be yeko ga ne ame aɖe mexe fa o ye yegako ga nɛ. Ye ne ko ga nɛ gbã mexe fa o vɔ edzi be nàgakɔe nɛ. Gake le lɔlɔ̃ ta. Wisdom. Okay. Wisdom. Okay. Bible be Mawu ƒe vɔvɔ̃ ɖi nu eh, nu eh, wobe eh, the fear of God is the beginning of wisdom. Yeah. Mawu ƒe vɔvɔ̃a ye nye nunya ƒe gɔmedzedze. Right? So ne Mawu vɔvɔ̃ le me mewò edze be nunya hã nanɔ anyi. Because wobe Mawu vɔvɔ̃ ye nye nunya ƒe gɔmedzedze. So. Gake ne mekɔe na amea wòfia be ne ewɔ ewɔ vɔ̃ ɖe alo nèdze agɔe. Ao. Eva. Elabe amea bia wò nua, ele asiwò. Eva. Ele be mele wò nam o. Metsɔe nɛ o. Ne mena wò nane. You see, mi ga confuse enuwo. Okay. Nam le vovoa wu dui nam. Okay. Ese gɔme ɖe? Okay. Nam. Okay. Is different from dui nam. Okay. Ta ne mebe nam ye ɖe nama, nyemekɔe via o, menye mewo naneke o, because Okay. mebia be koe Okay. nam. Okay. Okay. Dui nama, enya bubue. Okay. Ese gɔme ɖe? Okay. Ta ne mebia be do nane nam eye nyemekɔe vɛ o, ye megatrɔ va be gadui nama, ekplɔ alẽ woame eve dogui. Kɔ na ame aɖe be ne kplɔ yi wova ɖu nu, yewo yi nuɖuƒea, mekplɔ alẽ evea vɛ o. Gagbɔ be wò alẽ yiwo gakpɔtɔ ɖe kpɔ ma, yegagbɔna woame eve kplɔ gakɔ yi ɖe alɔa. Ne lɔ ke nunya mele eme o. Okay. Ese gɔme ɖe? Ta Mawu vɔvɔ̃ ɖe nunyae. Ta edze be nànye nu eye nàdzae. Okay. Ese gɔme ɖe? Ta Mawu megbɔgblɔm be se, se tame ɖe ame nu. Gake gbɔgblɔm na wo be ɖe edze be nànya be amegbetɔ aɖewo lia gbɔgbɔ vɔ̃wo ɖu fia ɖe woƒe dzi me. Okay. Eye wo ŋutɔwo mele ready be yewoana gbɔgbɔ vɔ̃wo mɔ be no do go ɖa o. Okay. Ta ame mawoa mote dzime trɔ go because as long as gbɔgbɔ mɔ le dzime na woa, moate ŋu atrɔ o. Okay. Ta wò ŋku nenɔ anyigba dzi agba nàdze si me yi Mawu ƒe Mawu vɔvɔ̃ kple Mawu ƒe gbɔgbɔ le wo me kple ame yiwo na mɔ gbɔgbɔ vɔ̃ ge ɖe wo me wozã ma, medze be nàna wo mɔ o. Yi ke megblɔe tso gɔmedzedzea be tsɔtsɔke menye ŋlɔbe o. Okay. Eye tsɔtsɔke menye xɔse o. Ta etsɔe ke, ama wòe etsɔe ke. Gake mègaŋlɔ be o elabe ne eŋlɔe be agawɔe ake. Okay. Ne Mawu be tsɔe kea, mefia be ɖe dzomovi o. Okay. Ese gɔme ɖe? Mawu megblɔna be tso nu ke, ne tsɔe ke vɔ ɖe, nàdzo movi o. Okay. Ne tsɔe ke adze be nunya nanɔ anyi eye na make sure be nu ma magadzɔ azɔ o. Okay. Sometimes mi feel na be giving chances to people over and over again is love. Menye lɔlɔ̃ ye ma o. Okay. Ne amea metɔtrɔ go o koa, na amea nadzo elabe ne melɔ̃ ɖokuiwò mete ame aɖeke lɔ̃ go o. Okay. Nu ya amea wɔ ma, ama, nu ya amea wɔwɔ ma, ewò ewò tomefafa alo tomefafa alo Yeah, ŋutifafa ŋutifafa, yeah. efim le gbɔwò. Ta ne wòfim le gbɔwòa, edze be na make sure be yemawɔ naneke alo ane mɔ naneke ɖi wova fi ŋutifafa le agbe me na ye o. Ta ne emɔ nam ye ama nu wɔm, ama gali wɔm ne mɔ nam wòwɔ ma, nu ye dzɔdzɔme nye be efia be melɔ̃ ɖokuiwò. Eye ne melɔ̃ ɖokuiwò, mete ame aɖeke lɔlɔ̃ o. What you don't have, you can't give to anybody. Okay. You must first love yourself. You must first care for yourself. Okay. You must first look out for yourself. If you know how to do it for yourself, then you can do it for other people. Okay. Yo, Reverend Akpe. Nye ƒe biabia nye be tsɔtsɔke ya ke ne Yesu ƒo nu kɔ ku ɖe eŋu le Biblia me abe eƒe nusrɔ̃viwo abe Peter va gbɔ ye wòbia be ɖe nenye be ame aɖe dze agɔ ɖe dziwò zi nene wòle be nàtsɔe akee. Ebe 77 times 7. 70 years. Ke tsɔtsɔke ma ɖe egali egbe egbagba. You see, nu ye Mawu dzi be yeagblɔ ko nye be, you see, mado yevugbe ake mi tsɔe ke. Okay. Forgiveness is not a tally system where you mark today I forgive him or I forgive her. Woƒe yevugba ne Yeah. atsake vie Sure. kple ni yevugba. Ebe megbɔgblɔm be ɖe, Okay. nu tsɔtsɔke ɖe, Okay. menye enu wònye nàko pepa kple pen ɖe ada ɖi. Okay. Aŋlɔ be egbea mekui metsɔe ke, Okay. etsɔ mekui tsɔe ke, nyitsɔ metsɔe ke, ale metsɔe ke, anɔ xlẽm o. Menye tally system o. Okay. Nu yi te Yesu gblɔ because ye Peter va bia nya ebe seven times a, ebia number of time. Okay. Ye Mawu be ao, Yesu be ao, 70 times Times 7. seven. Ese gɔme ɖe. Nu yi wòdzi be yeagblɔ esugbɔ, mete ŋu time kpɔ gaɖo katã calculate o. Okay. Menye tally system o. Okay. Ta mega have limit for your forgiveness o. Mega have, don't have a limit, mega have limit na wò forgiveness o. Gake megaŋlɔ ɖokuiwò be o. Okay. Ese gɔme ɖe. Tsɔe ke, gake megaŋlɔ ɖokuiwò be o. Okay. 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 Alright. Míele tsɔtsɔke gblɔm, tsɔtsɔke gblɔm, tsɔtsɔke gblɔm. Ale be Xexlẽ mele eŋu o. Gake viɖe kee le tsɔtsɔke me. Ame aɖe tsɔ nane kɔ ke wò. Ne etsɔ nane kɔ ke ame aɖe, viɖe ka koe le eme? Gbã yɔ edɔyɔyɔ. Ok. Tomefafe. Ok. Alo ŋutifafa. Ok. Ne ame aɖe wɔ nane nam eye nua vem ye nye metsɔe ke amea, anytime mekpɔ amea me dziku do ga. Ok. Ne medo dziku ame la ame aɖe dɔ me. Ok. Gbã mede ɖokuinye gaxɔ me. Ok. Because anytime dzidzɔ me dzidzɔ kpɔm ye ame ma va do go ɖe afi ma edze be nye dzidzɔ dzidzɔkpɔkpɔ nabu. Ok. Ta mena amea ŋusẽ kura le nye agbe dzi. Ok. Ta ne metso nua kɔ tsɔ ke amea ɖokuinye meɖe le gaxɔ me ye nye gbãtɔ. Ok. Evelia, ne amea mekpɔm ɣeshiaɣia, dzivedɔ ate ŋu ava. Ok. Because anytime mekpɔ amea, edzi anɔ nye vem. Ok. Ese gɔme ɖe. Gake ne metsɔe kea, dzive ma mava o. Ok. Ne dzivea mevaa, ke nye tomefa ŋutifafa hã eli. Ok. Nu ma tae míetsɔna Mawu be mítsɔe ke because tsɔtsɔke menye amea tɔe wònye o, mía tɔe wònye. Ok. Ne míetsɔe ke oa, ke míawo hã míele free. Ok. Ese gɔme ɖe. Ta viɖe ye míakpɔ le tsɔtsɔke me ta ye Mawu be tsɔe ke ne màgana dzidɔ ɖokuiwò ɖe ave ku kaba o. Ok. Gake ate anɔ eme be ame aɖe woatsɔe ke o. Elabe nu ya ke ne wowɔ ɖe nɔvi ma ŋua, esɔ gbɔ wu gbɔgblɔ. Metsɔe ke o. Gake melé ɖe dzi me hã o. Metsɔe ke o. Xexeme hã ɖe anɔ eme be alo adze be atsɔ dzidɔ alo nane ahe nane akɔ va eƒe ɖokui dzia? Ekpɔea, ne metsɔe ke o, mete ŋu gbɔgblɔ ge be ɖe mele dzi me na ye o. Eli. Because from that day metsɔe ke oa, all the time mena amea gbɔna le careful. Ese gɔme ɖe? Eye I build wall si ke be ne amea trɔ dzi me kura manya o. Okay. Ese gɔme ɖe? Okay. For you know amea mistake wònye wòwɔ. Etsã ɖevi wònye ta menye nu yi wɔm wòle. Ya bu be nu ya ye wɔwɔ ma nu nyui. Okay. Ame aɖewo hã lia nane wowɔna ɖe ŋutiwòa, ame aɖe va gblẽ wo na wo. Ame aɖe va gblɔ wo ŋuti nya vɔ̃ ɖi na wo. Okay. Ye mobie mo modzi enya wotsi nya yome anye nyateƒe o ta ye wò nu le dɔme na wo wotsɔ enu wɔmee. Ne mena mɔ be woanye nyateƒewoa, wo wo wò nu de ge dɔme ʋu kaka va se ɖe ɣeyiɣi Mawu nayɔ alo Mawu nayɔ o. Eye wo hã woƒe nu dɔme dɔme nɔ ge na wo va se ɖe ɣeyiɣi Mawu yɔ alo Mawu na well, whatever will happen will happen. You see? So to do away with situation ma, yi te wobe tsɔe ke megade ɖokuiwò gaxɔ me o. Whether amea nya hafi wɔwɔm, menya hafi wɔwɔm o, woawoa wò ŋutifafa kple wò tomefafa ta. Tsɔe ke gake nànya ale nàzɔ kple amewo. Ebe nyemetso nya le nu o. Gake biabia nye be nɔvi aɖe nya be o yele afɔ ɖom dzi o, ele wò vem. Ya ŋutɔ hã nya nyuie. Wòna nènya nyuie be ne yeɖoe le wɔm, wòle wɔm. Etsɔe ke mewɔ naneke o. Etsɔe ke mewɔ naneke o. Wòle wò miam. Ke anɔ bɔbɔe nenema be atsɔ anɔ nɔvi ma ke ʋuu va de asi ɖe eka yi. Elabe mi face enu ya reality alo practical nu ya. Anɔ bɔbɔe nenema. There's a saying be yi afi yi wolɔ̃ wò, menye afi yi nèdi be yeanɔ. Okay. Ele afi aɖe ye nèkpɔ be fi ya yelea, ame yiwo le afi ma wo ye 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 ŋuti diam. Wo ye ŋuti diam. Dzo afi ma. Afia na afɔ dam ɖo yi te wo afɔ kpɔm afɔ ɖom edzi. Da afɔ afi ma koa ke vɔ. Ese gɔme ɖe? Okay. Sometimes ɖe we play a role míawo ŋutɔ míenɔna agba aɖewo si ke be nana enuwo dzi yina dzi. Ne ŋutifafa mele teƒea o, ne wò ɖe sia ɖe ŋutifafa mevavam o ko dzo afi ma ne wò ŋuti nafa. Dzo afi ma ne wò tome nafa. Dzo afi ma ne dzidzɔ nava. Mako srɔ̃ɖeɖe kɔ wɔ example. Eɖe ma ɖe eye ye miedo go mia ɖokuia, mielɔ̃ mia ɖokui. Lɔlɔ̃ li, nugɔmesese li, ɖekawɔwɔ li. Eye wòva ɖo afi aɖea, amea megava lɔ̃m o, megava wò nya dzim o. Ye sia ye ŋuti wodiam, ewò ƒom le aƒeme. Dzo navo. Ese gɔme ɖe. Okay. Tso navo. Nye me be gbe srɔ̃ɖeɖe o. Efia ke ma metsɔe ke me o ɖe. Ne Ao. tso. Okay. Ne tsɔe kea, Okay. dzo Okay. nana ma time wòatsɔ reflect. Gake Reverend be ne tsɔe ke ale be natɔ ɖe eme ɖe. Ao, Bible megblɔ nya ma o. Okay. Okay. Bible megblɔe be ne wowum hã tsɔe ke nanɔ fi ma wowui Okay. o. Okay. Ese gɔme ɖe. Okay. Ta you need to give yourselves room. Okay. Ese gɔme ɖe. Okay. Ta wɔ dzo nava nava nɔ fie ne dzi be Okay. yeanɔ ne ŋutifafa nava. Okay. Eye time ya ne dzo ga fie ne yi ga you will be able to reflect Okay. on the issue and the person will also be able to reflect on whatever the person is doing. Ese gɔme ɖe. Okay. Eye ne ame sia ame se eɖokui gɔmea, ke lɔlɔ̃ agatrɔ ava. Ese ɖekawɔwɔ ate ŋu ava. Gake time ya ma nuwɔwɔ ma mete ŋu dzi le ge forever o ne le afi ma. Okay. Gbe ɖeka egbɔna wu ge nana nane wɔ ge ko ke nya aɖe dzɔ. Okay. Mana wɔ example. Nye veli aɖe yi afi aɖe eye party wònye. Okay. Eye party-a ta enugɔmemasemase aɖe nɔ edzi yim eye wodze dzudzu nyawo gblɔm ɖe eŋuti. Elé dzi keke gake ganɔ afi ma. Ye woɖo afi aɖe mete ŋu ne wògalé dzi o koa, ye woda asi. Ye woda asi wòlɔ amea, amea dze anyi, enu ke amea ku. Wova li be ewu ame because ye wòƒo amea mede 24 hours hafi amea ku o. Woli. Ese gɔme ɖe. Okay. Ne ɖe wòdzɔ afi ma ɖe, anɔ afi ma enua nawui wòava da asia. Ese gɔme ɖe. Okay. Ta Alo ma eƒe afi ma nɔnɔa, efia be nɔ hiã ne kɔŋ eya ta Ao. mate ŋu wɔ nu ya o. Ao. Okay. Ne mete dzi le ge o koa, dzo. Okay. Ite megblɔ be meganɔ fi ye nèdi be yeanɔ o. Nɔ afi ye wolɔ̃ be nànɔ. Okay. Amewo ƒe lɔlɔ̃ ye wotsɔ na wò ɖi. Okay. Ye na ge teƒea nanyo na wò. Okay. Ta ne amewo medzim le afi ma o koa, dzo. Okay. Ta ne woagbe ko be afi ye medi be manɔ afia ko nɔ ge malea, ke wò ŋutɔ hã wò eɖokuiwò dem futɔwo ƒe asi me. Ɖewomahi afia ne wòle ye afia dze ŋu ye wòbe yeanɔa, ɖewomahi afi ma wòkpɔ be o ne le afi ma ye hã yeate ŋu yeƒe lɔlɔ̃ ate ado. Okay. Uh, edzi be yealɔ̃ ame aɖewo. Okay. Wò lɔlɔ̃ nado. Amewo medzim o. Okay. Eɖe sia ɖe wɔm modzim o. Ye wo enu wɔm ɖe ŋutiwò over and over again. There's a possibility be woate ŋu atrɔ dzime. But there's also the possibility be woate ŋu awu wò. Okay. So, are you going to gamble with your life? Ese gɔme ɖe. See, life is short. Agbe ya míele ɖe, magbe dzidzi aɖeke le mo li o. Ma ɖeke meli fia be ya yeawu thousand years o. Ese gɔme ɖe. Okay. Because of that, edze be afɔ ɖe sia ɖe naɖea nunya na guide. Okay. Edze be yeanɔ afi ma. Gake ne le afi ma wowu ge. Yesu kura enɔna afi aɖewo si ke be wòkpɔna be ŋ ne mele afi wonye wu ge. Edzina be yeanɔ afi ma gake esina dzona. Yesu ŋutɔ kura esina. Ne le Yesu ƒe akpa dzia, ɖewomahiã menye eƒe eƒe ɣeyiɣi me ɖo kura be wòaɖi ɖa alo wòadzo. Ye mewɔnɛ be Kple nu ya kpɔm wolea, míawo amegbetɔ mí míekpɔna nua ye o. mewɔnɛ be ɖe Okay. Yesu si ke míekplɔ ɖoa, Okay. enɔna afi aɖewo eye nya aɖewo dona mo ɖa, tukaɖa aɖewo dona mo ɖa. Okay. Sometimes nya aɖe gblɔm wòle ye nugɔme mase mase gena ɖi Okay. ye tukaɖa vana. Menɔna afi ma be ɖe amewo no wɔ nu yiwo te wɔwɔ ge ne yeakpɔ o. Edzona. Ke ne Yesu si ke nye Mawu vi kura dzona ɖe, ewo ɖe madzoa? Ne nua dzɔ ɖe meka ye nèyɔna? Menye Yesua? Okay. Menye Yesu ne yɔ ge be ne xɔ na ya? Okay. Ne Yesu yɔ ge be ne xɔ na ye ɖe, ne Mawu yɔ ge be ne xɔ na ye ɖe, ne Gbɔgbɔ Kɔkɔe yɔ ge be ne xɔ na ye ɖe, nu kae Yesu awɔ? Nu kae Mawu awɔ? Nu kae Gbɔgbɔ Kɔkɔe awɔ? Anɔ afi ma, afi ma nɔ wò edzo ge. Okay. Mawu ŋutɔ kura medzina tukaɖa o. Okay. Ese gɔme ɖe? Okay. Fi ye tukaɖa lea, Mawu ƒe gbɔgbɔ menɔna afi ma o. Okay. Ta ne ame aɖe Mawu ƒe gbɔgbɔ menɔna fi ye tukaɖa le o ɖe, nu ka ta wɔna dzi be yeanɔ afi ma? Okay. Ese gɔme ɖe? Yo, Reverend abe director na menya be míaƒe ɣeyiɣia egogo aƒe vɔ. Ta hafi la míele nu ƒom kɔ ku ɖe nukpɔlawo, nyaselawo, míele nu ƒom kɔ ku ɖe tsɔtsɔke ŋu, forgiveness le English gbe me. Ta enye míaƒe tometianya egbea. Eɖɔ mahia nɔvi aɖe meti kpɔ gome bia biabia aɖewo wòle be wòabia o. Gake hã ne miyi ɖe Facebook hã, ke miaƒe biabia ɖe sia ɖea, míava kpɔe ava ɖo ŋu na mi nenye be míegava nɔ anyi le kɔsiɖa me dze ge míalea me. Reverend, hafi míatso le zi mea, mana wò 30 seconds, 30 seconds, nya ke le gbɔwò ne míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe nyaselawo. Nya kpuie ko magblɔ nye be xexe ya mea, lɔlɔ̃ wu nu sia nu. Mitso ɖekawɔwɔ, nugɔmesese kple lɔlɔ̃ miatsɔ nɔ anyi. Eye ne nɔviwò le hiahiã mea, do asi ɖa eye nàkpe ɖe eŋuti si ke be lɔlɔ̃ ɖe nanɔ mia domi tso ɣesiaɣi yi ɣesiaɣi. Akpe. Okay. Akpe míaƒe nukpɔlawo, nyaselawo. Afia míegale egbe ƒe wɔnawo se ge ɖe nye ya. Gake ne nɔvi aɖe hã di be wòdzi akpɔ gome le míaƒe wɔnawo me si ke nye nyateƒe wɔnawo le Eʋenyigba TV dzia, míaƒe kaƒomɔwoe ma le nukpɔmɔ dzi. Ke midze agba ne mia aɖo message na mí. Nɔvi aɖe di be yeasponsor mi alo yeado alɔ mi ne wɔna nanɔ edzi yim ma, alɔ megaku mi o, migahe ɖe megbe o. Ke boŋ mina mía aɖe alɔ alɔme ne mía nɔnɔewo alo míawɔ ɖeka afi sia afi ke ne míele ne mí katã míatu wɔna ɖe edzi. Akpe. Afi ya mi se mi ɖo nyi ya. Mawu nenɔ anyi kple mi. Akpe. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man I saw diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only. Sky King says, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never